Fjöldi vísindamanna var á þingpöllum Alþingis í dag til að mótmæla fyrirhugðum niðurskurði til rannsóknarsjóðs Rannís. Allt að 45 ársverk vísindamanna tapast ef niðurskurðu til Rannís sem gert er á fyrir fjárlega frumvarpinu verður að veruleika. Fjöldi vísindamanna frá háskólum og rannsóknarstofnunum var á þingpöllum Alþingis í dag til að mótmæla niðurskurðinum. Umræða framtíð rannsóknarsjóða og nýsköpunar hófst á Alþingjum klukkan 15:30 í dag og voru þingpallarnir þá troðfullir af vísindamönnum og fræðimönnum. Í fjárlaga frumvarpinu er fyrirhugaður 30% niðurskurður til rannsóknarsjóðs Rannís. Vísindamennirnir sendu í dag ályktun til fjárlaga nefndar Alþingis þar sem þeir benda á að niðurskurðurinn sé alvarleg mistök. 147 vísindamenn skrifa undir ályktunina en þar er bent á að niðurskurðurinn geti haft alvarlegar afleiðingar. Gera má ráð fyrir að ungum vísindamönnum fækki verulega. Það munu vera margir sem líklega fá ekki framlengingu á starfssamningum og svo eru margir sem munu hreinlega ekki fá stöðu til dæmis sem doktorsnemi. Það munu vera kannski 40-45 manns sem munu ekki hann eiga kost á því að vinna sem vísindamenn á næsta ári. Í kreppunni í Bretlandi var ákveðið að skera ekki niður framlög til samkeppnissjóða. Röksemdafærslan við því var hreinlega sú að grunnrannsóknir eru svo hagvaxtarhvetjandi að það mætti ekki skera það niður. Þannig að í raun og veru þá erum við að éta útsæðið svolítið með því að, að skera niður nákvæmlega þessa starfsemi. Fram kom í umræðun á Alþingi að örvænting hefði gripið sig innan raða vísindamannanna vegna boðas niðurskurðar og að þeir hefðu verið sviftir voninni. Menntamálaráðherra sagði að vonin fælist í því að bæta efnahag og stöðu ríkisfjármála.